Туристсемпе ӗҫлекен мӗнле специалистсем ҫитмеҫҫӗ тата вӗсене ӑҫта хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ? Ҫак пӗлтерӗшлӗ ыйтусене Шупашкарта пыракан «Туристическая Чувашия» форумра хускатрӗҫ. Хуравӗсене Оксана Верликова корреспондент тимлерӗ. Хатӗр-и Чӑваш Ен туристсене йышӑнма? Туризмпа ҫыхӑннӑ профессисем малашне кирлӗ пулаҫҫӗ-и? Кадрсем ҫителӗклӗ-и? Форумӑн тӗп тӗллевӗсене Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре туризм специалисчӗсене икӗ вӗренӳ заведенийӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗсем ҫумне культура тата искусство институчӗ хушӑнать. Унта туризм кафедрине уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑ кадр ыйтӑвне ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Туризм сессийӗнче эпир тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Пӗрремӗш ыйту вӑл ҫак туризм отрасльре ӗҫлеме кадрсем хатӗрлесси. Пирӗн, паллах, Чӑваш Республикинче кадрсем хатӗрлеҫҫӗ. Анчах та пирӗн федераци шайӗнчи университетсемпе пӗрле ӗҫлесе ҫынсене ҫав, ҫав туризм отрасльре ӗҫлекенсене ҫӗнӗ шая кӑлармалла. Унсӑр пуҫне культура институчӗ те ҫак туризм индустрийӗ валли хатӗрлеме ҫынсене хатӗр пулать. Сессире туризм профессийӗпе кӑсӑклантарассине шкул саккинченех пуҫламаллине палӑртрӗҫ. Республикӑн экономика министрӗн Дмитрий Красновӑн сӑмахӗпе, Чӑваш Ене килсе курас текенсен шутне ӳстерес тесен виҫӗ тата унтан ытларах ҫӑлтӑрлӑ хӑна ҫурчӗсем пулмалла. Туризмпа ҫыхӑннӑ объектсене сусӑр ҫынсен те пӗр чӑрмавсӑрах лекмелле. Пирӗн Чӑваш Республики, пирӗн Патӑрьел районӗ, хам ҫав районтан пулнӑ май калатӑп, туристсене йыхравлама, туристсене йышӑнма илемлӗ вырӑнсем питӗ нумай, историллӗ вырӑнсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ҫак сферӑра ӗҫлеме чӑнах та пире кадрсем нумай кирлӗ. Малашне шкулсенченех туризм енӗпе программӑсем е класс сехечӗсем ирттерсен аван пулӗччӗ. Ытти ҫӗршывсене кӑна мар, ют ҫӗршывсене мар, пирӗн республикӑна килсе курччӑр халӑхсем, пирӗн республикӑпа тӗлӗнччӗр. Чӑваш халӑхӗ епле пуян пулнине, епле ӗҫчен пулнине курса. Пӗлтӗр ҫӗршыври шалти туризм юхӑмӗ 56 миллион ҫурӑ ҫынпа танлашнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ку кӑтарту тата ытларах пулмалла – 61 миллиона яхӑн. Ҫавӑнпа та туристсем пуян культурӑллӑ Чӑваш Ене те килсе курччӑр тесен ҫак енӗпе ӗҫлекен кадрсен шутне ӳстермелле. Вӗсем ҫитменни уйрӑмах районсенче сисӗнет. Пирӗн районта виҫӗ музей. Чи тӗп музей ӗнтӗ вӑл Тури чӑвашсен музейӗ. Пирӗн районта курмалли вырӑнсем те питӗ интереслӗ вырӑнсем нумай. Анчах та ҫак музей ӗҫӗпе туризм ӗҫне ҫыхӑнтаракан специалист ҫук тесе калама пулать. Тӗрлӗ паллӑ вырӑнсене кӑтартса ҫӳрекен экскурсовод е гид пулнӑ пулсан та питӗ аван пулмаллаччӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек специалист пулни питӗ лайӑх пулмалла, если туризма аталантарас тӗллев тӑрать пулсан. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2035 ҫулччен пирӗн ҫӗршывра туризм аталанӑвӗнче ӗҫлекенсен шучӗ 5 миллион ҫынна ҫитмелле. Халӗ вара ҫак отрасльте 2 миллиона яхӑн ҫын вӑй хурать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.